အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါခင်ဗျာကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ကျင်းပပြုလုပ်တဲ့ MDO 2မှာရှိတဲ့ MDO 2မှာအခွင့်အရေးကြမှုခံယူနေတဲ့ကုမ္ပဏီများကိုအခုလက်ရှိကျင့်သုံးနေတဲ့ OEA စနစ်ကနေပြီးတော့ SCA စနစ်ကိုပြောင်းလဲကျင့်သုံးဖို့အတွက်မိတ်ဆက်ရှင်လင်းမွေအခမ်းအနားကိုတက်ရောက်ပေးလာကြတဲ့ကုမ္ပဏီတည်တည်ရတာဝန်ရှိပုဂ္ဂိုလ်များကျွန်တော်တို့သက်ဆိုင်ရာကုမ္ပဏီများမှကျွန်တော်တို့ကိုယ်စားလှယ်ဖြစ်ခန့်ထားတဲ့ audit firm law firm များမှတာဝန်ရှိပုဂ္ဂိုလ်အားလုံးကျွန်တော်တို့မင်္ဂလာနံနက်ခင်းပါလို့နှုတ်ခွန်းဆက်တာကာရဝပြုပါတယ်ကျွန်တော်ကတော့လယ်လက်ခွန်နှမ်းများဆိုင်ရာအခွင့်အရေးနှစ်ကဌာနမှဦးမောင်မျိုးဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့အခမ်းအနားအစည်းအဝေးကိုကျွန်တော်တို့10နာရီမှစတင်ဖို့ကျွန်တော်တို့ဖိတ်စာများပို့ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဖိတ်ကြားထားတာရှိပါတယ်အဲဖိတ်ကြားထားတဲ့တချို့သောအခွန်နှမ်းများမရောက်ရှိသေးတဲ့အတွက်အချိန်နှဲငယ်နောက်ကြပြီးမှကျင်းပတဲ့အတွက်လဲစောရောက်ရှိနေတဲ့အခွန်နှမ်းများကိုလေးစားစွာကျွန်တော်အနေနဲ့တောင်းပန်အပ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့အခမ်းအနားမှာကျွန်တော်တို့ OEA စနစ်ကနေ SCA စနစ်ကိုပြောင်းလဲခဲ့ရတဲ့အခြေအနေကျွန်တော်တို့အဲ့ဒါရဲ့နောက်တစ်ခုကပြည်တွင်းခွန်များဦးစီးဌာနရဲ့အခွန်ဆိုင်ရာပြုပြင်ပြောင်းလဲမှုလုပ်ငန်းများလှုပ်ဆောင်ခဲ့ရတဲ့အခြေအနေလေးတွေကိုကျွန်တော်အနေနဲ့ရှင်းလင်းဆွေးနွေးမှာဖြစ်ပါတယ်ပြည်တွင်းကွန်မြူနတီဥစည်းဌာနရဲ့အခွန်ဆိုင်ရာပြုပြင်ပြောင်းလဲရေးလုပ်ငန်းစဉ်များကို2022ခုနှစ်မှာစပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ IMF ရဲ့အကူအညီနဲ့စတင်ဆောင်ရွက်ခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်။ဘာဖြစ်လို့ကျွန်တော်တို့စတင်ဆောင်ရွက်ခဲ့ရသလဲဆိုလို့ရှိရင်နိုင်ငံတွင်းမှာရှိတဲ့အခွန်နှမ်းဥယျာဉ်ဟာတနေ့တခြားကျွန်တော်တို့တိုးပွားနေတာရှိပါတယ်။အဲ့ဒါအပြင်ကျွန်တော်တို့စီးပွားရေးလုပ်ငန်းရှင်များလုပ်ကိုင်ဆောင်ရွက်ကြတဲ့စီးပွားရေးလုပ်ငန်းတွေကလည်းကျေပြန့်ရှုပ်ထွေးလာတာမျိုးတွေရှိပါတယ်။တစ်ဖက်မှာအဲ့ဒီလုပ်ငန်းတွေကိုစီစစ်ခန့်ခွဲနိုင်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်ပြည်တွင်းခွန်များဦးစီးဌာနမှာရှိတဲ့အရင်းအမြစ်တွေကလည်းကန့်သတ်မှုတွေရှိနေတယ်။အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ပြည်တွင်းခွန်များဦးစီးဌာနအနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ကောင်းမွန်တဲ့အခွန်စနစ်တရက်ကိုကျွန်တော်တို့ပြောင်းလဲကျင့်သုံးဖို့အတွက်မဖြစ်မနေလိုအပ်လာတာရှိပါတယ်။ပြည်တွင်းခွန်များဦးစီးဌာနအနေနဲ့ကလည်းထိရောက်ကောင်းမွန်ပြီးတော့အခွန်စီမံခန့်ခွဲမှုလုပ်ငန်းတွေကိုရူသားဖြောင်းမတ်စွာနဲ့ဆောင်ရွက်လုပ်ကိုင်နိုင်တဲ့နိုင်ငံတကာအသိအမှတ်ပြုခင်မီအဖွဲ့အစည်းတစ်ခုဖြစ်ဖို့အတွက်မျှော်မှန်းချက်ထားပြီးတော့ဆောင်ရွက်နေတာရှိပါတယ်။အဲ့ဒီမျှော်မှန်းချက်ပန်းနိုင်ကိုကျွန်တော်တို့ရောက်ရှိဖို့အတွက်အခွန်ဆိုင်ရာပြုပြင်ပြောင်းလဲရေးလုပ်ငန်းတွေဆောင်ရွက်တဲ့အခါမှာနိုင်ငံတော်ကချမှတ်ထားတဲ့မြန်မာ Sustainable Development Plan ပါအချက်များအတိုင်းကျွန်တော်တို့ဆောင်ရွက်ခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်။အဲ့ဒီလိုအခွန်ဆိုင်ရာပြုပြင်ပြောင်းလဲရေးလုပ်ငန်းတွေဆောင်ရွက်တဲ့နေရာမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်တို့လက်ရှိကျင့်သုံးနေတဲ့ OEA စနစ်ကနေပြီးတော့SCA စနစ်ကိုပြောင်းလဲကျင့်သုံးဖို့ကိစ္စရပ်ကလည်းကျွန်တော်တို့အရေးကြီးတဲ့အခမ်းကဏ္ဍတရအနေနဲ့ပါဝင်ပါတယ်။အဲဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ပြည်တွင်းခွန်များဦးစီးဌာနမှာအခွန်နှမ်းကြီးများအခွန်ဆိုင်ရာအခွန်ရုံးကိုဖွဲ့စည်းပြီးတော့2014ခုနှစ်မှာအခွန်နှမ်းကြီးပေါင်း900ခန့်နဲ့ကျွန်တော်တို့ SCA စနစ်ကိုစတင်ပြီးတော့ပြောင်းလဲဆောင်ရွက်ခဲ့ပါတယ်။အဲ့လိုပြောင်းလဲဆောင်ရွက်ခဲ့တဲ့အခြေအနေတွေပေါ်မှာအောင်မြင်မှုတွေပေါ်မှာကျွန်တော်တို့အခြေခံပြီးတော့2018ဘဏ္ဍာနှစ်မှာတော့အလယ်လအခွန်နှမ်းများဆိုင်ရာအခွန်ရုံး1ကိုအခွန်နှမ်းပေါင်း900ကျော်နဲ့ကျွန်တော်တို့ SCA စနစ်ကိုဒုတိယအဆင့်အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ထပ်မံပြီးတော့ကူးပြောင်းမှုတွေဆောင်ရွက်ခဲ့ပါတယ်။အခုဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့အခွန်နှမ်းကြီးများဆိုင်ရာအခွန်ရုံးမှာအခွန်နှမ်းပေါင်းကျွန်တော်တို့900ကျော်ရှိပြီးတော့အလယ်လအခွန်နှမ်းများဆိုင်ရာအခွန်ရုံး1မှာအခွန်နှမ်းပေါင်း1800ကျော်နဲ့ကိုကျွန်တော်တို့ SCA စနစ်နဲ့ကျွန်တော်တို့ပြောင်းလဲဆောင်ရွက်ပေးနေနိုင်မှာပြီဖြစ်ပါတယ်တတိယအဆင့်အနေနဲ့ကတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့လယ်လက်ခွန်နှမ်းများဆိုင်ရာအခွန်ရုံးနှစ်မှာအခွန်စည်းကြမ်းမှုခံယူနေတဲ့နိုင်ငံခြားကုမ္ပဏီတွေအားလုံးကိုတရက်10လ2020ကနေစပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ SCA စနစ်နဲ့ပြောင်းလဲကျင့်သုံးတော့မှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အခွန်တိုင်းကိုယ်တိုင်အခွန်စည်းကြတဲ့စနစ်ကိုကျွန်တော်တို့ပြောင်းလဲကျင့်သုံးကြမယ်အဲ့ကြတော့ SCA စနစ်ဆိုတာဘာလဲ SCA စနစ်ဆိုတာအခုလက်ရှိအခွန်နှမ်းများကအခွန်ရုံးကိုဆက်သွယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ return တွေတင်ရတယ် annual report တွေတင်ရတယ်အဲအဲ့လိုကိစ္စတွေဆောင်ရွက်ဖို့မလိုတော့ဘူး return တင်တဲ့ကိစ္စဆောင်ရွက်ပြီးလို့ရှိရင်ကြားတဲ့အခွန်ကိုတည်ဆဲအခွန်ဥပဒေပါနှုံးနှားတွေအတိုင်းမိမိဘာသာတွက်ချက်မဲ့မိမိဘာသာအခွန်ပေးဆောင်မယ်အဲ့ဒါကကျွန်တော်တို့ SCA စနစ်ပဲဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီလို SCA စနစ်မှာဆိုလို့ရှိရင်အခွန်နှမ်းတွေဟာဒီမိမိအတွက်ကြားတဲ့အခွန်ကိုအခွန်ရုံးကဝန်ထမ်းတွေရဲ့ပါဝင်ဆွတ်ဖက်မှုလုံးဝမရှိတော့ဘဲနဲ့သို့မဟုတ်အနှဲငယ်သောပါဝင်မှုနဲ့ကျွန်တော်တို့ဆောင်ရွက်နိုင်တော့မှာဖြစ်ပါတယ်။တနည်းအားဖြင့် SCS အခွန်နှမ်းများဟာမိမိတို့ရဲ့ဝင်ငွေပေါ်မှာကြာတဲ့
เออมีวิโรจน์วันกูกบ้าตากูตัวเช่นแม่ตัวเช่นบิลูเชนเสียงนิวติดใจจ้าพิจูถึงได้ไหมจ้าเดนเอกคนนิวมีบ้าตาดาวันทันสาวไหมดีดาวันเนี่ยเข็นน้องอารอจันนารุเอกคนยูนี่เอ๋สิมาข้างเว็บมุ่งเนี่ยสาวยาราพิจูบิโรกูเอสเอสเนี่ยมาการอจันนารุเย่เอกคนนั้นมียาวเอสเอสเอกคนนั้นมียาวดีดาวันเนี่ยอารมณ์กูเข็นยูวันเนี่ยบิโรเอกคนนั้นมียาสิวลอยเปลี่ยนไปเลยดอมาพิจบาร์ เอาบาบีจันนารุโอเอสเนี่ยกันเนี่ยจันนารุเอสเอสเนี่ยกูพยองเลยจ้าบารีกาวลูพยองเลยร่าเลยโอเอสเนี่ยกับลูเลยเอสเอสเนี่ยมาบารีกาวเลยตัวร่าเลยจันนารุจีเอามาอะกูเลชิจันตัวนี้เดโอเอสเนี่ยมาสูรุษย์เองอะคงยองว่าซีจัดเดไม่เนี่ยอะคงวีดังขันลวดได้อะคงปีสาวบ้าเมอะคงนั้นเต็มปีอะไรจีนยาลวดเดจันนารุดูมีมีรอซีจัมุขันยูอันไหนเนี่ยอะลูดูมีมีซีจัมุ ขันยูอ่ะไม่สูรุษย์เองจันนารุดีดังเวรีจ้าเดนอะไรสิไหนมาดีเลยกูเนี่ยน้าบิลูษย์เองจันนารุเนี่ยเจ้าเสียงนี่เต็มปีอ่ะไม่ทว่าสูจัดดีบีบูด้วยอะคงนั้นมีฮะยองูลายอบูลัวบาร์ลัวเดปีรอท้าวท้าเรศัยสารนี่อารมณ์เลยจันนารุตั้งแต่ยองนิวจูจูเต็มปีอ่ะบุเลยลัวบาร์เนี่ยเจ้าเสียงมาบาร์เต็มปีอ่ะจะกู อะคงยองว่ายาสีดาเร่แต่เรื่องเสียงนี่เนี่ยได้ใจเสียสีมาพิจารณาไอ้ได้ใจเสียสีมูมาอะคงมูว่าดูมันกันเนี่ยได้ใจเสียสีมูเรียได้สิจามูเรียขันยัวมาเลยพิจารณาอะคงนั้นยานี่เนี่ยรออะคงยองว่าช้ามาไล่เดจันนารุไม่เนี่ยบ่มาจันนารุจินามูไม่ใช่อุสุลุษย์เองอายุกันอะไรเป็นเสียงมูเล่าได้ทีลูกคงยืนมารอจันนารุโอเอสเนี่ยมาอะคงนั้นยาสาวยันไหนนะพิจารณาแต่พักก็ จันนารุกุลเลชิพยองเลจามะเอสเอสเนี่ยมาสูรุษย์เนาะอะคงนั้นเนี่ยกูได้พิจารณาเรื่องจีนยาลวามาบาร์เร่ได้จ้าเดนอะคงไปด้วยลูกยาบาบีอะไรบิลูษย์เองมันกันเนี่ยจีนยาลวามาบาร์เร่จ้าเดนอะคงไปด้วยมีวิสูรุษย์เองอะคงทำมาไปบุเล่มาลูรู้จันนารุเดินได้ยังแค่บุเล่กินลูกตัวรู้มาพิจารณา มันกันเนี่ยจีนยาลวามาบาร์เร่เซียนเนี่ยเท่าทารีโอคนนั้นเนี่ยมีมีรู้สิเจเนี่ยทั้งทั้งท้าบูโรลูอาเดอะคงยองูเต็มปีอาบูมาลูรอบ่าวเต็มตัวเนี่ยมันกันเต็มตัวนั่นเร่มันกันเนี่ยจีนยาลวามาบาร์เร่เซียนเนี่ยเท่าทารีโอคนนั้นเนี่ยมีมีรู้สิเจเนี่ยทั้งทั้งท้าบูโรลูอาเดอะคงยองูเต็มปีอาบูมาลูอาดอบูเจบาร์เร่แต่นอกจากเจนี่เนี่ยรอคนนั้นเต็มปีอาเร่ที่จะมันกันเนี่ยจีนยาลวามาบาร์เร่เต็มปีอาเจเดียอ่ะบิดาที่จะมุดต
boma, akon sin si si jene, sangya bame, elu sangya de kisa ya de boma, jenaru jinamu mashige usulusin, sima ojomu nila ya bianle tongta bibu dwe, nyonjai mu jota, tempia shautara aru, ayukana aru le, akon sanya sima ojomu ubri ba dai, jenaru konamya nene, yashi kanza sangya nanya mapsi ba, jenaru akon namya gu, asi esene gu. ပြောင်းလဲကြပြီအစီအစနဲ့ပြောင်းလဲပြီးလို့ရှိရင်ပြည်တွင်းခွန်များဦးစီးဌာနအနေနဲ့ဘလူရီတောင်ယူပေးပါနဲ့ဘာရီဆောင်ရွက်ကုညီဆောင်ရွက်ပေးမှလဲဆိုတာကိုဆက်လက်ရှင်းလင်းဆွေးနွေးတင်ပြလိုပါတယ်ကျွန်တော်တို့အစီအစနဲ့ပြောင်းလဲပြီးပြီဆိုလို့ရှိရင်အခွန်နန်းတွေကကိုယ့်ရဲ့အခွန်တောင်းကိုနားလဲဖို့နဲ့ခြေပြွန်စွာဆောင်ရွက်နိုင်ဖို့အတွက်အင်အားတွေကနေပြီးတော့ကုညီပံ့ဖို့ဆောင်ရွက်ပ
Biar jenaruh di lain na sahaja jawab dua, lewat kita dah di me, kisah yang miao le, season pandi bi mampir bar. Kau mana kau nak wasau muri, tetapi yang yau ni ya sahaja bi bu dua, ayah dia ni biro, tiga legend sahaja bi mampir bar. Nalai mu lewat gule, jenjar luar tenduai mu ne bi sahmu lakukan seni, jenaruh nalai mu lewat gule, jenjar luar tenduai mu dia le, sahaja nai bu dua, ayah dia ni ne season sahaja bi dua mampir bar. ไอ้สิ่งนี้กูพยายามเลยบีบว่าบีสูรุษเนาะไล่หน้ามูสาวยาเดมาชีไล่หน้าสาวยามูมาชีเลยคนนั้นมีเอาจันนารุเนี่ยเยี่ยยูสาวยามูเลยสาวยามาพี่บาร์เลยอุบลีเย่เยี่ยเอามาจันนารุไอ้สิ่งคนนั้นเนี่ยอาลัวตบยี่นี่จันนารุตาลุยี่เนี่ยขันซาจามาพี่บาร์เลยคนเส้นเส้นเส้นบุเนี่ยส่งเส้นเส้นบุลูกผู้กิจการอยู่เลยไอ้สิ่งนี้ยาวเนี่ยก็อุบลนั้นเนี่ยจันนารุ จันนารุยืดดูบีว่าจวนเนี่ยสิมันสาวยาไหนมือด้วยลิจินเต็งจ้าบีท่ามาพี่บาร์เลยไล่หน้าสาวยามูเปียกว่าเด็กคนนั้นเนี่ยหัวเราะแต่ได้ยัยเช่นสาเร่จันนารุยืดยูสาวยามูเร่สาวยาตัวมาพี่บาร์เลยไอ้สิ่งนี้กูพยายามเลยไล่จ้าบีบีสูรุษเนี่ย
Jenaruh di bawah ni lain dek kaum ni di ni ne, lain nasib ayam eh cek lidi ulle, jenaruh ni ne, sunyi tempat alu barai, aku tu cek ayam, mimi bawa tu cek ayam tu, jenaruh yuda memangkang, prabu lu barai, jenaruh di tu cek biru, aku niu pisang mau dua le, ubri ne ni, cek mi pisang jabu lu barai, jinya luari, cek mi tenten jabu lu barai, kaum mau pisang ne seni ne, jenaruh tenten tasi bu dua, daria, jenaruh aku ni mian, lain nasib ayam eh down ni cek barai, di down ni ale. SES piang lu, jenaruh lainna, tuja biro lainna, sahaya ada dao muri, mahu bene, aje UAS marong ale dah, jenaruh di, gomni ni ne sijakane, konan nipsi, jenaruh da ujen sijakane, konan nipsi, daria lainna sahaya rapsi barre, aku jenaruh SES ne piang le biro cai maro, jenaruh thana season sahaya me, dia MSure, jenaruh di, seni ma. Di dasar apa juga muri, alam tu, aku muri, aku wanita ni ye, jenaruh supaya mu mabawa ni, seni kah ni biro, di juga mu alam mah, tu jadi ni, jenaruh ubri ya jadi ni dah ni, jadi tu apa aja dah tu, di lu juga muri, jenaruh apa aja sih buat tu, apa aja sih buat tu, alam sahutin lain aja jabo le, taido, sunu tembjalu, selain biro, jenaruh di SES ku, piang tu aja lu sih. Akon nama ya si ame, juju tu mian usel le, tempat sunyi bila ame. Akon yang ne satu esang ya bu, jenaruh lomam luarau, tamam mulu je, nengeve luar doa macam barai, redent ne cai ni, lalu je jenaruh, akon yang lawi lo esang ya ame. Arab ye tercha, akon nama ya luar je ya, jenaruh di dina taukan je do, no, akon kencing yang taukan je do, satu je, di lumiu kejar miuri, luar de cai miu makan luyen. Jadi cuma, jenaruh aku yang mah, sehingga hari tempat abu ruh, kala, di luar cuma muri dua, aku buat kalu kena doa rekisah muri, sahaja pun meluruh bene, amyai jenaruh tetap dahane, lalu gugur ne sahaja ramah je barai, nanti gua aku ngu, kuba gua dua caya rapje, kuba gua dua caya rapje deh dua, aku belau jam eh, jenaruh gua dalih belu biam eh, mandli belu biam eh, sahaja jenaruh di atas ne pada biro. Baca management ni gule, kuba gule, titi caca, si mansaun yang naik macam apa? Jenaruh redent ni cai mabe, jenaruh di si jamua, pimiau de pengzamiu di SES mah jenaruh saun yang naik nama macam apa? Elu macam de dua jenaruh di lainna saun yang ada cai ni, kongjaz ye dugu, soja naik nama macam de dua, kau nama ye lainna saun yang mua le, pumu kau mon laro macam apa? Biar jenaruh biruin kau mian uzi tanah ni, aku nama mian jama, jenaruh di lain asam yang muri kau lah me, aku yang ni tidur sesam muri le, tanah ini lau nezwa mabsi deh dua, jomji muri le, pumu di sana ni ne, jujur tu mianu, aku nama mian ni ne, jadi kanza jama mabsi barai, aku nama mian ni ne, ada apa ni, MDO2 jomah ni biro, jangan muri le, aku nama mian subang thare jom, kau tadi kasi le, aku nama mian ne, jenaruh di sana thare jom, kau mo ne, aku sana muri u. Sang juga begini de, jauh je MDO2 kon nama ni online naik macam barai, jenaruh MDO2 ga tanah muka bawah, wenan ni ni ya, jenaruh bumbu kau mana kon nama sang muri, begini naik muka dua, jenaruh juga sang juga macam barai, bumbu kau mana kon nama kon yang ye satu isan ni de, sang juga naik muka dua le, jenaruh legend sang juga macam barai. Alahabian, jenaruh si macam jaga le. Luai gu cah mui de, cina la longan sen ada dia ulle, ayah dia nyonya aja ne du, jenaruh si macam saya bih macam barre, jenaruh ye wenam ya ulle, apa apa mah di kono wenam longan ni, sensi sijen kaisa ya deh mah, ye tuip jiwa de, wenam ni pi awal, jenaruh thana dua, lejen tengah mui, jenaruh abih bih saya, international order expert, jenaruh di jam bih mian ye, lejen tengah mui mian ne, jenaruh Wenam ya ye, ye tu ibu awal le, jenaruh di sana jam apa sih barai? Tapi mah, jenaruh di kaum ni, ini mana terusai ne, jenaruh si mah, yau si ni le, terencah le dia le, jenaruh wenam ya ga, jenaruh nengah wenam, ubri cewa di ne ni, lain asal ya biro, konam ya ye terencah le miao, longjong zua, tengteng birari, sana ya bi mah apa sih barai? Jenaruh biroan kau miao di tanah, lela konam ya saya, kau yang ni ne, jenaruh satu ya me. ทงกิจการอะไรอ่ะเราคุณจะนั่งดูดีอ่ะปีตัวลูกเชียนคนนั้นมีอาวุธจะนั่งดูดีที่ตัวมือด้วยเรจิสเตชันฟอนเนอร์อินโฟมิชันเกตเตอร์เรนซี่ซาซีเดซาอูดิโอจะนั่งดูเพียงวิบิทาบิเชบาร์เออะไรมาจะนั่งดูที่ตัวเองอ่ะไหมอาจจะเล่นมีอาวุธดีอ่ะบิลูเชียนจะนั่งดูยังวะแล้วเท่าหนึ่งใจมือวะสั่งเล่นเชนเล่นสูนุบิมาเชบาร์เออะไรเชนเล่นสูนุบิมูรีเนี่ยพัฒนาบิโร
Masih lain ajaran sih kalau sih, aku di daya ulara di kena ma tak kare, memian naik dulu. Jenaru ye, aku naik ya tanazu. Di phone napa ne, di email miao le, ma dah dah biro. Jenaru sedoi memian naik mare. Tapi udah kisah ya di ma lugu rai, lah biro sedoi memian mesolusi le, memian lu ya jau, tempia lu mar. Jenaru ni ne, ni kau jau tempia sunu luraro. Di ni jenaru sih le sahaya de. OES kan ini video, SES, akan jauh ni deh, seni ha, jenaruh jenjen dong ni deh, OES seni deh, amyai, apa-apa ka, talong kaum mana, seni tu je barai, aduh tu je jenaruh jauh mah, akon siapa muka yang ni deh, nengah jaga kaum ni deh, ni nasi no, di seni gu, boh movie lo, ni cai jalan melu, jenaruh ni deh, jauh je barai, MDO dua, jenaruh jauh mah, wenan ni deh, akon nang wenzau muri pibu. Akon sense sebo kaisari ma, si ada biaga dulu. Jadi, piwa zaman sahaja, jenaruh wanam biaga, cuza sahaja jamap sebiro. Tapi ka, jenaruh akon namya ni ne le, dize akon saya ubri ri ne ni, jenaruh SES ne awmiamu dua, nyonjara re cedi, lain daya me kaisari miao, didi jaja, lain sahaja bija balu, tak dong jojai ne, jenaruh sunu dembiamu, ni gongco barre, alau Jesus demar.